Byenveni pour swiv progranm News Extra. Dan progranm ozordi, i annan Depite Komisyoner Komisyon Antikoripsyon ki eksplike akoz ki Sesel in mentenir menm pozisyon ki lannen pase lo lendeks persepsyon koripsyon. I annan Komisyoner Lasante Piblik ki pe ankouraz dimoun pour fer zot tes kont sifilis akoz bann ka pe kontinyen ogmante dan pei. I annan lekspedisyon Monaco ki'n terminen e i osi annan preparasyon ki'n konmanse pour elekte manm Lasanble Nasyonal Lazenes. Komisyoner Lasante Piblik in anonse ki annan bokou plis ka sifilis dan pei pandan sa bann dernyen letan e in demann manm piblik pour al fer zot tes akoz bann ka pe kontinyen ogmante. Sifilis i en maladi ki kapab koz lanmor si pa ganny trete. An 2022, nou'n vwar nou 71 ka sifilis. E la, zis pour Zanvye, zot deza pe anrezistre apepre en douzenn ka, zis CDCU. E parmi sa 71 ka, 45 ti zonm e 26 madanm, ki reprezant de tyer zonm apepre e en tyer bann madanm. Parmi 71, i annan 10 ladan ki travayer migran. Laz ki ganny pli afekte, group laz, i bann zenn aze ant 15 an a 39 an. Me selman son pik group laz i 30 a 34 an. Parmi bann ki'n teste, ki nou konnen, ki'n dir, ki'n volonter sa lenformasyon, nou konnen pour dir parmi i annan nef parmi ki bann zonm ki fer seks ek zonm. Be sa bann ki'n volonter pour dir, be kapab annan lezot osi ki pa'n volonter donn sa lenformasyon. E parmi sa 44 ki'n aksepte pour teste pour HIV, akoz pa tou dimoun ki ofer en tes ki aksepte pour fer, 13 in teste pozitif. Savedir en co-infection avek sifilis, ki reprezant apepre en tyer bann ka, i ko-enfekte HIV ek sifilis. Letan nou get konparezon 2021, nou war ti annan zis sis ka. Me bann lannen presedan, nou annan apepre trwa ka an mwayenn par lannen. An 2013, ti annan en slight ogmantasyon bann ka, apre in desann 2014, 2015. I pa'n vreman akselere. Me la, bann ka in ogmante sel kou an gran. E fodre dir ki sa pe ganny remarke dan plizyer pei. Me fenomenn ki pe arive, ki plizyer pei pe raporte ki annan en ogmantasyon dan bann ka sifilis. Me selman fodre remarke ki dimoun 75 an osi an montan in teste pozitif pour sifilis. E i zis zonm, i annan senk zonm ki annan 75 an ou plis ki teste pozitif pour sifilis. E remarke bann laz pe avanse tou, depi 60 an montan, bann ka ki pe aparet sirtou dan zonm. Landrwa oubyen distrik ki annan plis ka ki'n raporte i Grand Anse Mahé. I annan tou wit ka, swivi par Cascade. E Baie Ste Anne Praslin i annan sis, par egzanp. Me selman preske tou distrik in raport ka. Sesel i en popilasyon tre mobil, nou pa pe dir si sa ka, son ladres konman Grand Anse, par egzanp, ki neseserman in atrap Grand Anse. Me sa i zot ladres rezidansyel. Ki nou war la, pandan sa 2022, nou war bann pasyan ki'n prezant avek sa ki nou dir premye staz sifilis, dezyenm staz sifilis, e pour le moman nou ganny nou zis en ka kot in dan trwazyenm staz sifilis. Premye staz sifilis, se ki zot prezant avek zis en boubou lo zot parti prive. E apre, lamazorite zot pe prezant dan sa ki nou apel dezyenm staz sifilis, kot zot pe prezant avek en rash ki'n fini ariv dan lanmen, lo zot lekor e anba zot lipye. Ki pandan sa 15 an ki mon'n travay CDCU, nou pa ti war sa avan. Avan sa, wi, nou ti ramas en ka, de ka, me selman zis zot disan ki ti pozitif, ti napa sentonm ki ti prezant avek. E la ou war pour dir zot pe prezante, ki montre ki tou sa bann lenfeksyon i nouvo pour sa lannen 2022. Nenport dimoun ki'n santi zot in pran en risk ki pe ganny sa bann sentonm, feel free pour zot call CDCU, pour zot met apwentman, pour zot vin fer zot check-up. Ki nou'n sanze la dan fason fer tes, akoz nou'n war sa logmantasyon dan kantite ka, nou'n entrodwir bann tes ki ou kapab ganny rezilta toudswit, e sa i ganny fer lo sit CDCU menm, ki ou ganny rezilta dan 15 minit, e menm zour, si i pozitif, ou pou ganny tretman. Ki sa en keksoz nouvo ki nou pa ti pe fer li oparavan. Tretman normalman i enzeksyon penisilin. Depandan lo ki staz sifilis ou ete. Si ou ankor lo premye avek dezyenm, sa ou pou ganny zis en enzeksyon. Si ou'n fini avek lo trwa, latent, kot sa enn kot zis ou disan ki pozitif, sa ou pou ganny trwa enzeksyon. Si ou'n ariv lo tertiary, sa depan lo ki bor i ete, sa ou pou ganny ou daily injection pour 10 zour. OK? So, en pti baba li ki ne avek en manman ki teste pozitif avek sifilis, li osi tou i pou ganny tretman toulezour pour 10 zour. Si i annan dimoun ki alerzik avek penisilin, li osi tou sa i annan opsyon, sa li pran tablet pour depandan ki staz i ete, kantite zour i pou pran. I enportan pour dir ki a nenport ki staz ki ou ete, i bon vin devan pour resevwar tretman. Akoz menm si ou pa pe war sentonm, ou kapab pe transmet ek lezot. Sirtou si ou pou annan bann boubou. E sa boubou lo ki kapab lo kolor, oubyen dan vazen, oubyen dan labous, ordinerman i fek konmanse, i pa fer mal, en boubou ki ron, i pa fer mal. E apre, i tant pour geri lo li menm. Me zis sa boubou geri, sa bakteri reste dan ou lekor e ou kapab kontinyen transmet. E li kontinyen miltipliye dan ou lekor. La i vin dezyenm faz. Apre, i antre dan faz latent. Latent, savedir dormant, oubyen quiescent. I dormant, quiescent, i pa pe manifeste avek sentonm, me selman i pe manz ou lekor par andan. Ki fer ki, si ou pa pran tretman pour ariv staz tertiary syphilis, in manz preske ta organ, akoz i manz an menm tan laservel, lezo, zwen, dan nennen, dan lizye, tou organ ki ou kapab mazinen, i manz par andan. E la ou kapab ganny konplikasyon, dimoun i mor avek sifilis. Se pour sa nou pe demann dimoun pour practice safer sex activity, pour anpese ki annan sa esanz fluid, ki anpese ki annan sa kontak avek en dimoun ki enfekte. Ki mannyer ou fer sa? Annan en sel partner. Annan en sel partner ki ou konn son status, ou konnen pa enfekte. Dezyenmman, servi kondonm. Me nou konnen pour dir konmela, i annan bann sexual practice, nou pa pou konn pour dir, zot fer sex par de, par trwa, par kat, par plis an anler, e i annan bann lesanz ki arive andan fernwar, ou pa konnen, ou pa war ki pe arive. So, i enportan ki sa bann practice koumsa, i pe ede pour fuel bann transmisyon maladi transmet par sex. La nou pe war avek sifilis, me nou kapab pe war avek lezot maladi transmet par sex byento. So, i enportan ki sa bann sexual practice, dimoun i pran konsyans e i pran bann mezir pour arete oubyen pour revwar ki mannyer kapab fer zot practice safe. E servi en kapot i en metod baryer ki anpes transmisyon. Me selman si ou servi menm kapot ek en dimoun, ou servi menm kapot ek en lot dimoun dan sitiasyon en group sex, ou kapab transmet sa maladi ek en lot atraver kapot, ou tir ek enn, ou kapab met ek lot. So, i enportan ki sa bann pratik i high risk, e nou konnen pour dir sa bann dimoun ki klase konman high risk, i annan sa bann dimoun, i annan bann dimoun ki vann sex pour larzan, zot annan plizyer partner, bann dimoun ki annan multiple partner, zot bann dimoun ki a risk pli o ki nou bezwen targete. E nou konnen abstinans, nou pa pe dir dimoun ki pa zanmen fer sex, pa fer sex ditou, i safest thing, me i annan secondary abstinence osi tou. La ki ou konnen pour dir i annan outbreak sifilis, i annan lezot maladi transmet par sex, ou kapab deside pour fer secondary abstinence, ou pa sorti. E sa i pou ed ou pour anpese ki ou ganny enfekte. Dayer, si ou ganny enfekte en fwa, ou trete, ou napa rezistans ou. Ou kapab ganny enfekte ankor, dezyenm fwa, trwazyenm fwa, i pa parey en viris kot ou devlop immunity. E parfwa, letan nou war en dimoun ki annan sifilis, nou demann li son kontak, i annan ki dir i pa konnen lekel, akoz i kapab pa demann dimoun son non. Malerezman pour dir, malere pour dir, oubyen i dir ou i pa anvi met sa dimoun dan problenm, oubyen i kanmi. Plizyer rezon i ganny donnen. Me nou, nou pa pe rod kontak sa dimoun pour nou aret li, pour nou pini li. Nou pe rod son kontak pour nou ofer li servis, ofer li sa opsyon pour li geri. Si en dimoun pa pare pour donn nou kontak, at least enform sa dimoun ki al kot ou sant lasante, al demande pour fer tes e ou a ganny ou tretman. Ki ou kapab fer pour contain sa surge? I annan trwa pwen kle la. Nou'n koz lo abstansyon, stay monogamous, savedir annan en sel partner. La Valentine pe vini, reste ek ou vye Valentine, pa bezwen rod lot Valentine nouvo. Akoz petet sa nouvo Valentine ki pou anmenn ou en nouvo sifilis, oubyen nouvo maladi. Servi kapot konsistaman e byen, akoz letan ou servi kapot i avek en dimoun, si ou pou sanz dimoun, en nouvo kapot. Si ou annan sentonm, sifilis oubyen lezot STI, i annan bann diferan sentonm bann sexual transmitted infection, pa ezite, al kot nou health center. E zot pa pou demann nou kestyon ki pou, i kapab annan kestyon ki pe anbarasan, me selman i pa pou de fason pou zis lenformasyon, pour aksyon, zis pour ofer ou the right treatment and care. E finalman, letan ou fer konsiltasyon avek ou healthcare worker, pa ezite donn kontak sa bann dimoun ki ou kapab ganny kontak avek pour nou kapab ofer servis pour zot. E si ou santi ou pa konfortab, then ou enform sa dimoun pour al rod swen kot sant lasante. Sesel in mentenir menm pozisyon ki lannen pase, 23enm dan 180 pei lo lendeks persepsyon koripsyon. Depite Komisyoner Komisyon Antikoripsyon i eksplike akoz ki sa i leka. Rezon ki nou satisfe se akoz nou konnen pour dir lannen pase e lannen avan sa pour dir nou'n annan en case ki dan lentere nasyonal osi ki enternasyonal. E nou ti mazinen pour dir sa i kapab annan en lenpak lo nou score ki nou'n gannyen pour sa lannen, akoz souvandfwa nou vwar ler i annan bokou bann case dan en pei, i ganny krwar pour dir i annan bokou koripsyon. Me sa i pa'n leka pour Sesel. Rezon ki i pa'n leka pour Sesel, se akoz i annan bokou zefor osi ki pe ganny fer dan Sesel pour ki nou minimiz koripsyon. E enn bann pwen for ki'n sorti dan sa rapor ki'n fer nou satisfe, se akoz zefor ki nou pe fer vizavi amannman dan nou lalwa. E sa in fer, in ganny resorti. E progre osi ki nou'n fer dan lepase. E nou en pei dan Lafrik ki'n fer plis progre pandan, depi 2012. Nou'n fer en deplasman par 18 plas. Savedir ou pe dir mwan ki si zot ti annan pli bokou ka ki'n ganny prosekite, zot ti kapab desann olye monte? I pa leka ki nou neseserman desann, ok? Akoz li lendeks li, i pa ganny mezire osi lo kantite ka ki ganny prosekite ouswa ki pa ganny prosekite, ouswa ki ganny anmenn devan raporte. Sesel i ganny mezire lo trwa sours, akoz lendeks li annan li antou 13 sours ki i servi. E nou, Sesel, nou ganny mezire lo trwa sours. Enn i apel li lentelizans ekonomik, li ki fer provizyon se regarde si Sesel i annan prosedir ki kapab ede ki anpes koripsyon i arive. E enn lot osi i annan pour fer avek kondisyon pour fer biznes Sesel. Si en lakonpannyen pe fer biznes Sesel, eski pou fer fas ek bokou koripsyon? E nou Sesel, nou ganny vwar pour dir nou en pei ki biznes i kapab arive fer Sesel, me selman i pa pou fer sa kantite fas kont koripsyon. Nou score pour sa in reste parey lannen pase osi. E sa i dezyenm pli o score ki annan. Pli o ki en pei in gannyen 90. E sa i Denmark. E nou, nou'n ganny 70, i dezyenm pli o score. Dan milye napa. Nou lot se i vedir lademokrasi dan pei. Ki kantite koripsyon ki kapab arive par, ki ganny komet par bann politisyen, bann dimoun dan pozisyon kle, e ki enkli lezislatif, zidisyer, apre nou public servant also. E nou vwar pour dir sa nou score i 67, e i dezyenm pli o score ki nou pa tro satisfe avek, e sa i en landrwa kekfwa ki nou pou bezwen ankor pe fer en pe travay, konman en pei an zeneral, pour nou kapab fer pli byen. So, savedir nou score i pa neseserman baze lo kantite ka ki nou prosekite. I kantite keksoz ki ou pe fer ki pou anpese ki koripsyon i arive dan en pei. Par egzanp, ou'n dir mwan lo sa enn trwazyenm la, i annan en pe travay pour zot fer. Par egzanp, ki bann kalite travay ki ou krwar zot devret fer pour Sesel ganny en pli bon score lo la? Ankor enn fwa, dan rapor, i fer en referans avek nou Public Officers Ethics Commission ki dir nou napa investigative powers. E sa i en kestyon ki pe ganny demande vizavi bann politisyen lo pour deklar zot bann byen. E mon krwar sa i en pe travay akoz nou osi, ou konnen pour dir CCS fek take over declaration of asset ki deklar bann byen. E ti annan en gran deba vizavi sa dan Lasanble, regards to politisyen e zot bann lantouraz. E mon panse si nou kapab rod en fason retour sa, nou kapab fer bokou pli byen ankor. E osi nou bezwen fer kont pour dir bann ledikasyon osi ki nou pe fer osi dan bann lenstitisyon piblik osi, i osi ede, akoz i pe empower bann dimoun dan bann landrwa piblik pour raport lo bann akt of koripsyon, e sa osi i ede ki dimoun i war zot difisil pour vini pour donn en gous, swa pour pran larzan piblik, akoz nou konnen dimoun prezan i en pe pli alert. Ti annan en lalwa lo proteksyon whistleblower. Koz en pti pe lo la? Wi, sa i ankor en pe travay pe fer. Nou konnen sa i vreman enportan. I annan bann travay ki pe ganny fer. Nou konnen pour dir Transparency Initiative osi, i annan serten komanter ki'n fer lo la. Me mon panse ki pandan sa lannen nou a kapab ariv en pti pe, bouz en pe pli vit lo la. Akoz i enportan ki nou protez bann whistleblower. Akoz nou Sesel, nou napa en progranm. Nou kapab vin ek en lalwa, me selman ou bezwen en progranm protez bann dimoun ki raport koripsyon. Apre osi, Sesel i pti, tou dimoun i konn kanmarad. Wi, sa i en keksoz ki nou bezwen pran an kont. E i pa pou en keksoz ki, parey nou dir, bon marse, pou kout sitan, i annan bokou pei ki dan menm problenm parey nou. E sirtou bann pei dan Lafrik osi, kot nou war zot bann score i vreman ba, zot osi zot annan sa bann konsern. Parey nou'n vwar, i annan sa ka 50 milyon dolar ki ACCS in prosekite li menm. Me mon konpran i annan osi bann ka ki zot in met kot Attorney General pour prosekite. Petet akoz serten ka zot met kot Attorney General e zot pa prosekit zot menm. Menm si lalwa i fer provizyon pour nou prosekit nou bann ka, nou pa ankor ganny en dimoun pour prosekit nou bann ka. So nou ankor bezwen sipor biro Attorney General. E sa ka parey ou vwar, i en gro ka ki nou bezwen rod sipor, e sa rezondet ki nou bezwen ganny dimoun, nou bezwen outsource pour ganny dimoun pour prosekit nou. Kan ki zot krwar zot pou kapab ganny en dimoun? Nou ankor pe rode, nou konmans, depi enn fwa nou ganny lalwa, nou anvoy vacancy lokal, fwa nou ganny enn, nou anvoy dan larezyon, e la nou pe esey regarde si nou kapab. Enn fwa ki nou ganny, nou take on board nou bann case. Petet dan sa ka ki zot in prosekite la, eski zot ankor pe ganny sipor Linyon Eropeen dan prosekisyon sa enn ka? Wi, nou ankor pe ganny bokou sipor Linyon Eropeen e nou annan bann lorganizasyon enternasyonal osi ki nou ankor pe ganny sipor avek. Komisyoner pe dir ki i annan ankor bann lezot gro ka ki zot pou vin avek. Eski nou pe ekspekte sa lannen ouswa nou pe ekspekte letan sa enn ki la i fini pour zot vin avek lezot? Nou pe travay lo la an menm tan. Menm si nou resours i en pe limite, parey ou vwar nou bezwen rod sipor pour resours, nou ekspekte kekfwa ki sa lannen, e ou konnen pour dir en ka koripsyon, i pran bokou nou bann resours, i pran bokou letan. Apre, i annan bann ka osi, ou bezwen realize pour dir bokou bann ka, ki bann gro ka ki nou pe raporte, i baze plizyer lannen. So, plizyer lannen an aryer, e pour ganny bann lenformasyon, i en pe difisil. Me selman par kont, nou ganny bokou sipor bann lezot lenstitisyon ki ed nou. E apre tou osi, pa zis gro ka, tou ka i en ka. Tousala i larzan piblik ki nou bezwen rekouver. Eski ou ekspekte petet ki lannen prosenn letan rapor i sorti, Sesel i ava mont en pwen ouswa de pwen par lao ki i ete la? Nou ekspekte. E nou pe fer de sanzman dan lafason ki nou resevwar nou bann konplent, lafason ki nou pe travay avek bann lenstitisyon piblik osi. Nou toultan mazin pozitif, nou toultan travay pour ki nou score i monte, nou pa anvi ki nou score i redesann, e parey nou dir, nou satisfe ek sa enn ki'n vini la, avek bokou devlopman ki'n arive, nou ti mazinen pour dir sa i kapab annan en lenpak, me par kont non, me bann lezot zefor par deryer ki nou'n fer, parey nou pe kontinyelman depi 2019, nou pe kontinyelman vwar bann, nou pe revwar nou lalwa, pour nou amande, pour fer sir ki nou lager kont koripsyon efektivman. Lekspedisyon Monaco ti fer lannen pase ant Oktob e Novanm. Ti annan de lekip, enn ti konmans La Réunion pour al Aldabra e dezyenm ti sorti Mahé pour al lo ban Salar de Maya. Ti annan 15 zenn Seselwa ki ti partisip dan sa proze ki ti en kolaborasyon ant Sesel, Moris e Monako. Dan zot resers, zot ti dekouver plizyer lespes ki zot pa ti konnen si ti annan dan delo Sesel, e Minis pour Lekonomi Ble ti adres zot sa semenn ler zot ti prezant zot rezilta. Mais ça, c'est un bel exemple de collaboration. Tout le sud-ouest de l'océan Indien, l'île Maurice, La Réunion, les Seychelles, mis ensemble par l'effort de Monaco, nous avons fait un projet régional et international dans un sens. Et pour moi, cette collaboration dans le monde de la science est essentielle. Si nous ne savons pas coopérer dans la science, nous ne saurons pas coopérer au niveau politique ou au niveau économique. Et donc, pour moi, ce projet présente la base de la future collaboration, d'une collaboration renouvelée au niveau de l'océan Indien, au niveau des pays de l'océan Indien, des peuples de l'océan Indien, avec nos partenaires privilégiés que sont la France et, dans ce cas précis, Monaco. Donc, la collaboration est essentielle. Le deuxième point, c'est la confiance. Si nous n'avons pas mis cette confiance au plus haut niveau, cette expédition, cette exploration n'aurait pas eu lieu. Il y a eu beaucoup de questions sur qui va bénéficier. Les résultats des recherches, est-ce que ça va monter à Paris, au musée de l'Homme, ou est-ce que c'est le musée océanographique de Monte-Carlo qui va bénéficier ? Moi, j'ai toujours cru que c'est le monde entier qui va bénéficier. D'abord la région et les pays de la région, et puis le monde scientifique en entier. Et nous avons confiance que le partenariat et la confiance entre nous, entre nos pays, vont permettre cette recherche et cet échange d'informations et de ce trésor d'informations. Donc, la confiance, je crois qu'elle est établie. Et cette confiance, ce sera, comme j'ai dit plus tôt, la base pour nos travaux d'avenir. Je rêve de trouver aux Seychelles des moments de complète convergence, des moments où tout le monde est d'accord sur au moins certaines choses. J'espère que ça, c'est l'économie bleue. J'espère que c'est la recherche. J'espère que c'est nos relations internationales, que vienne un gouvernement et puis, par la grande vertu de la démocratie, ce gouvernement part à la retraite, il y en a un autre qui vient. On continue sur les mêmes bases à trouver un consensus et à faire avancer les choses. I would like to say a few words to the young students. This is an exciting world. We wanted to show you how exciting it is out there and how much science still has to offer for the development of our country and our world. Please get on board. Get on board, get engaged in this society as early as you can. There are fantastic prospects. There are wonderful opportunities around the world. And if we continue developing our relationship, which I'm sure we will do with the Monaco Explorations, there's going to be a chance for you also, one of these days, to join a research vessel and go and do what our scientists have done and have proudly showed to us today. Initially, we study from, like, phytoplanktons to, like, megafaunas. So you get that diversity of the different science experience. So it was great, and truly to even be able to touch the Aldabra waters as a Seychellois was, you know, truly a remarkable experience. And, you know, it touches you in the heart, and it's a feeling that I can't explain, to see the waters, look at the creatures, and see how live and diverse, you know, our waters are. So I'm truly grateful for that experience, yeah. A se moman, nou ankor pe analiz nou data ki nou'n kolekte. Nou pa'n zanmen al a depth 700 met obor Aldabra. So, en ta ki nou'n konmsi anmase is new data pour nou. So, nou pe kolabore avek bann liniversite an deor ki annan sa spesyalizasyon dan deep sea research, kot nou kapab annan understanding of kwa ki pe arive around Aldabra. Sa leksperyans pour nou, well, for me, was exceptional. Nou'n kapab network avek en ta syantis from all around the world, and nou'n tip our toes into new science, syans ki nou pa'n deza fer Sesel, and nou ganny en loportinite pour nou even lead sa bann proze ki nou'n fer la laba. So, it was honestly an amazing experience, and yeah. I am Monaco Exploration and His Serene Highness Prince Albert II of Monaco are very grateful and happy with the implication of the new generation of Seychelles students. Thank you and congratulations for that. We are very hopeful that the work and friendly relationship won't stop and will be consolidated on a long-term basis and will enable further cooperation. This work is already continuing. DIDEM, Dialogue for Interaction and Management of Coastal Area, is continuing. And PALEO, which is the creation of an educative marine protected area in Curieuse, just off Praslin. And the third one is the TFOPW, the Future of Plastic World, and which is already continuing. So we have already three projects continuing, but I am looking forward for the extension and the reinforcement of cooperation with new projects. And the things won't stop, because on the 20th of March, in Monaco, will happen the 14th edition of the Monaco Blue Initiative, and we are very happy to invite the Seychelles government, and I got the feeling that the delegate minister will be present for the continuation of this international work and cooperation. Preparasyon in konmanse pour bann lekol swazir lekel ki pou reprezant zot dan Lasanble Nasyonal Lazenes. Eleksyon pou fer ant le 27 Fevriye e 3 Mars. Nou ti koz avek bann zofisye ki responsab pour fer bann preparasyon. Lasanble Lazenes pou aprezan sanz fason ki rekrit bann partisipan. E sa lannen nou pou konmans li atraver eleksyon ki pou fer dan bann lekol segonder, osi byen ki pos segonder. Osi sanzman ki'n annan, parey nou konnen, i dan laz, kot aprezan i pou 14 a 17 an, ki vedir bann zenn segonder e osi premye lannen pos segonder. Zanvye nou ti konmans avek en training pour zisteman groom bann dimoun ki pou travay, sirtou bann teachers, bann staff kot bann lekol, osi byen ki bann staff SNYC, akoz zot ki pou zwe rol bann electoral officers, osi byen ki bann observers pandan eleksyon. Anefe, sa eleksyon, son lorganizasyon i en partnership ant diferan lorganizasyon, par egzanp, nou annan nou parent minister, Departman Lazenes ki pe donn nou sipor pour nou kapab fer sa en premye eleksyon. Nou osi annan nou partner kle ki Minister Ledikasyon, nou osi annan electoral officer ki avek nou pour kapab donn nou en pe sipor, gid nou ki mannyer nou pou kapab anmenn sa eleksyon en pti pe pli byen posib. Nominasyon li menm i pou deroul le 8 Fevriye. I sa deadline ki bann partisipan zot pou bezwen vin submit zot bann registration form, osi byen ki zot nomination form. So, zot form lanrezistreman, i annan bann detay ki nou pe rode lo la, dapre zot form ki zot pou konnen, e i osi bezwen ganny sinyen par zot paran. Nou bezwen laprouvasyon bann paran pour zanfan kapab pran par dan eleksyon. Zot form pou osi ganny sinyen par direkter ou direktris lekol, zis konman en fason pour fer konpran pour dir be direkter oubyen direktris lekol, nou konnen sa zanfan, wi, dan nou lekol, alors wi, nou pe endorse konmkwa sa zanfan i pe partisipe. Setadir, pour zour nomination day ki le 8, sa zanfan ki'n deside i anvi partisipe, in ganny laprouvasyon son paran, son paran in siny son form, in fini ranpli son form, i anmenn son form kot son lekol konsernen, zot pou konnen bann dimoun konsernen ki zot bezwen donn form avek, ansanm avek zot nomination form. Lo form nomination, li zot bezwen annan 25 sinyatir ki zot pou'n rode avek zot bann lezot koleg ki dan menm lekol avek zot. So, zot pa annan drwa al rod sinyatir avek bann dimoun an deor. Bann lezot etidyan, ler zot donn sinyatir, si zot in siport en etidyan, zot pa pou kapab donn sinyatir en lot etidyan. Savedir, once ou'n siny lo form enn, ou pa pou kapab siny lo form dezyenm. E la, kantite nominasyon ki nou gannyen, nou bezwen pran. Apre, parey nou'n dir, nou pe egzers lademokrasi, nou bezwen fer li parey. Si dan en lekol i annan 10 dimoun ki'n vin devan, 10 zenn ki'n vin devan, zot anvi partisipe, nou bezwen konsider zot tou le 10. Petet i annan lekol pou annan zis de, i annan lekol pou annan senk, me nou bezwen konsider tou. Parey ou pou vwar lo form nominasyon, nou demann non, nou demann nimero kart idantite pour nou kapab idantifye, e osi sinyatir sa zelev. Si i annan okenn problenm, la sa zofisye zot ava regarde e vwar ki mannyer nou kapab rektifye, e si nou pa pou kapab ganny en solisyon, i senpleman pa kalifye. Bann zanfan, bann nominasyon ki'n succeed, ki pou meet tou nou bann kriter, nou pou fer bann prosedir neseser, par egzanp, pti portre, etsetera, pour nou kapab fer nou ballot paper. E osi, sa pou swiv le 11 Fevriye par en sesyon, en pti sesyon travay, zis pour nou kapab empower zot en pti pe kwa ki what next pour zot. Akoz zot pou bezwen pe al fer zot kanpanny. Zot pou annan zot en pti peryod letan pour fer zot kanpanny, so zot a ganny en pti pe detay ki mannyer zot pou go about zot kanpanny. Kanpanny pou ganny lanse le 13 Fevriye, e sa pour tou lekol. Tou lekol segonder le 13 pou bezwen pe lans zot kanpanny, e zot bezwen swazir fason ki zot pou fer li. Sa nou kit a diskresyon sak lekol, kot si zot pou fer en assembly spesyal, oubyen si petet si zot zour assembly, ki mannyer zot pou fer sa, ki bann kandida i ganny sans lans zot kanpanny. So, si zot annan zot 10 kandida, sakenn i bezwen, zot bezwen aranze ki sakenn i ganny menm kantite letan pour zot kapab lans zot kanpanny, ki bann lezot koleg i kapab konnen kwa ki zot annan, ki zot pe vin fer, akoz zot devret vot pour sa bann kandida. OK? E la apre sa, ler nou fer sa launching, la bann kandida i free pour zot kontinyen fer zot bann pti kanpanny lo zot menm, e zot kapab servi diferan metod, zot kapab, si zot annan WhatsApp group, si zot annan Facebook kot zot lekol, zot kapab menm servi any keksoz vizyel, si zot le met zot portre, met dan lekol, fer zot, parey nou dir, zot pti leaflet ki annan bann lenformasyon lo zot, zot plan, si zot anvi donn zot plan ki zot anvi fer, so zot pou lib pour zot fer tou sa la. E zot pou annan zot sa lespas le 13 ziska le 23 pour zot fer sa. E i pou depan lo lekol. Si kandida petet i anvi, mwan, mon annan bann siporter, mon anvi zwenn zot oubyen mon anvi koze, e sa i a depan avek ki mannyer bann lekol i swazir pour zot go about sa, en. Si petet i pou donn zot sa loportinite dan lunch break, akoz parey nou'n dir, nou pe les sa prosedir eleksyon avek bann lekol pour zot, nou donn zot zis bann gidans, e zot, zot pou bezwen met li, enplimant li dan zot lekol, dapre ki mannyer zot lekol i fonksyonnen. Zis apre le 23, kot ki zot fini zot kanpanny, so le 24 ziska letan eleksyon, 27 le 3, la i pou cool off period, e nou pe met bokou lanfaz lo la, ki bann zenn i ganny en konpran pour dir la dan sa letan, dan sa peryod, nou pa fer okenn kanpanny, nou pa fer okenn tapaz, nou konmans met sa ledikasyon dan zot, ki ler cooling off period, i cooling off period, e zot bezwen pe reste trankil la dan sa letan. Zour bann eleksyon, ler nou fini ganny tou, ki nou pou distribye bwat vote, nou pou distribye voting booth, bann lozistik neseser. Sa i pou ganny fer son lavey ki annan eleksyon dan sak lekol, setadir si en lekol, par egzanp, son eleksyon i le 28, le 28, le 27, nou pou anvoy tou bann dokiman ki bezwen anvoye pour zot, ki zot landrwa i ganny prepare pour eleksyon. Lo sa bout, nou annan Electoral Commission ki pe ed nou, zot ki pou fer donn sa sipor, donn nou bann lekipman, parey bwat vote, voting booth, e zot menm ki pou al fer dispatch, zot menm ki pou plas li dan landrwa, akoz zot ki konnen, ki pli byen konnen ki mannyer sa i deroule. E byensir, eleksyon pou fer kot lekol dan landrwa ki sak lekol pou'n swazir, bilten laklas, me selman i bezwen en landrwa ki konvenab. Byensir, nou pou annan bann vizit pour vwar, nou annan zofisye eleksyon osi ki pou ek nou, ki pou donn nou sa gidans pour nou kapab set lasal pour eleksyon deroule. Tou eleksyon pou ganny fer dan lespas en zour. Setadir, si en lekol in swazir Mardi pour fer son eleksyon, Mardi bomaten i vini, i fer son eleksyon, i fini. E konman eleksyon i fini, nou pou annan nou senk zofisye dan lasal ki pou anmenn sa prosedir. Apre, nou pou annan nou bann observers, sa i pou plizoumwen nou bann staff SNYC. Bann zofisye i pou plizoumwen bann staff sa bann lekol, bann teachers, e zot, zot pou swazir zot bann dimoun ki zot pou'n train, ki pou met la, ki pou fer sa louvraz. E bann observers, zot pou zwe zot rol parey observers sipoze, ki eleksyon i deroul par byen. Konman eleksyon i fini, konte i ganny fer devan tou kandida, devan, ansanm avek bann zofisye, avek observers, e rezilta i ganny met lo laport parey nenport ki eleksyon. So, prosedir pou koumsa pour eleksyon, e sa i pou ganny fer pour sak lekol. E anmezir ki bann lekol i fer zot eleksyon, nou konte, nou ganny bann rezilta, nou pou donn bann rezilta, sirtou lo medya sosyal, e ler tou eleksyon in fini, nou ava kapab les bann lezot medya konn tou bann ganyan dan sak lekol. Prosedir i pas preski parey eleksyon ki fer nasyonal, me selman nou'n tir en pti pe. Ler zanfan pou antre, nou pou annan nou rezis voter, byensir, ki pou annan bann non, bann lenformasyon sak voter. Nou pou annan sa dimoun ki pou kriy non. Zanfan i bezwen annan zot kart idantite avek zot, oubyen, si zot napa en kart idantite, zot kapab servi zot paspor pour kapab idantifye zot. So, nou pe aksepte sa de. E la, zanfan ler pou antre, i pou annan sa dimoun ki pou verifye, ki pou kriy zot non, ki pou fer sir lo lalis. Nou pou annan nou dimoun ki pe tally keeper, ki li anmezir non i kriye, i pe fer sir, i pe tik, i pe fer sir tou keksoz i oke. Nou pe pran tou bann statistik ki fodre, si en mal oubyen en femel, ki laz i annan, pour nou fer sir, pour nou kapab annan bann lenformasyon apre. Nou pa pe servi lank pour met lo ledwa, etsetera. So, nou pou annan zis ballot, sa zofisye ki pou kriy non, sa zofisye ki pou annan ballot paper, ki pou donn sa ballot paper, avek nou tally keeper. La zanfan i al dan voting booth, ki parey nou servi pour nenport ki eleksyon, i vote an sekre, e sa i bann ledikasyon ki nou pou pe donnen osi, partou lo social media, osi lo medya, ki zanfan zot vot i sekre, that's why zot servi en voting booth byen, ler zot fini zot ploye, zis zot ki konnen pour ki zot in vote, zot met li dan zot bwat vote. Lo nou ballot paper, i pou annan portre bann zenn, zot non, zot non byen an antye, e apre sa lespas kot zot pou vote, kot i annan en bwat, e la bann zanfan, zot vot dan, pour sa dimoun ki zot pe vote, zot bezwen vot pour zis enn, zis en vot ki konte. E sa osi bann ledikasyon ki nou pe donnen, ki zis en vot ki konte, alors ou fer sir ou vot pour en dimoun, ou met, ou mark zis dan bwat. Minister Ledikasyon pe donn full sipor sa prosedir eleksyon, akoz nou war son lenportans pour bann zenn ki dan lekol segonder sirtou. Lekol pe donn sipor total, akoz deza nou'n fer sa training session avek bann school staff, e sa in deroul tre byen, tre antouzyastik, bann dimoun ki ti vin asiste. E lekol prezan pe submit zot bann zour ki zot pou fer eleksyon li menm. I annan enn de lekol ki ankor pe regarde ki zour ki pli apropriye. Nou ki nou pe mazinen se ki i pou vin parey en normal school day. Kekfwa ki nou kapab gannyen se ki bann support staff ava asiste bann laklas ki pou desann pou al vote kot sa allocated room pou ete, e sa i a ganny fer by class, by class. Ler ou fini vote, pa pou kapab ganny sa gran laliny parey nou pe fer election normal, kot ou ava pe al par laklas, e ler laklas i fini, sa bann marmay i retourn dan zot laklas e teaching i go on accordingly. Konmsi nou napa sa gran disruption for the whole process of the election. Lasanble Lazenes i en platform edikasyonnel. E sa platform i devlop bann skills son bann manm. Par egzanp, leadership skills, i donn sa oratory skills, fason ki zot deliber lo zot mosyon, e osi plizyer lezot skills ankor. So, mon krwar i vreman, vreman enportan ki paran i ankouraz zot zanfan pour zot partisipe. Akoz parfwa, petet, i annan serten baryer. Kekfwa si sa zanfan li, i anvi partisipe, i vreman santi ki i annan pour ofer, i annan sa abilite, petet paran osi, i annan bann lezot keksoz ki anpese ki paran i siport sa zanfan. So, mwan mon pe lans en lapel personnelman pour paran, akoz i edikasyonnel, i pou devlop zot zanfan. I pa en keksoz ki i fini la, akoz letan en zanfan in ganny empower, demen i al avek, kot nenport ki landrwa, par egzanp, bann landrwa travay, kot i al travay, i kapab enkilke sa, i ankor dan li pour enkilke e share avek bann lezot dimoun. So, mon krwar leadership skills is a very good skills, e mon krwar i tre enportan ki paran zot ankouraz zot zanfan pour partisipe. Nou annan bokou zanfan ki ti'n donn non lannen pase, e nou swete ki ankor bokou zanfan i vini. E se la osi ki nou termin progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv.